Kebetulan hari ini papa aku libur dan papa aku mengajak aku jalan-jalan, dan sekarang aku mau nyebrang naik tambang namanya. Jadi ini tuh kita nyebrang naik perahu dan kita di atas naik motor dan nggak perlu turun. Perahunya itu terbuat dari besi dan ini aman banget kok kalau misalnya buat nyebrang. Untuk satu motor dihargai seharga 3.000 dan satu penumpang harganya 500. Caranya pun masih manual ya, dengan ditarik 2 orang, dan di sini muatnya banyak banget. Kalau di tempat teman-teman namanya apa?